jam 2 kurang 5 harus sudah di palang pintu. Kalau enggak nanti kebentul dari belakang. Karena setengah 3 dari Batoro Katang untuk armada mobil sudah berjalan. Cukup jelas? Silakan alatnya diambil langsung persiapan di sana. Latihnya. Coba sekian kilo gitu ya. Apa? Coba sekian kilo. Enggak tahu. Sama aku utang mahal ya. Oh iya. Beli pun loh. Katanya sama aku.
Thank